mukaaga ebirimu Rwerere, Ikombesa, Rumira, Kyanyakahimbi n'ebindi bingi kandi neegaita amagomborora aga Nyakitunda na Ntungu ahari Kabuyanda. Sipiika w'egomborora egi naagira ngu abatuura bakeekoramu omurimo ngu beekorere enguuto yaabo egi Batyo nikwo kutunga omuhi w'obuhwezi Mali owaabaraganiise ebyoma by'okushara enguuto egi, beitu ku bahikire mukuru w'entebe ya kashatu, Deus Mutambuka Rugamba Mazima yaabangira. Nze LC boona boona bateire emikono abataka basayininga kwonka ku naabwire owa chairman LC3 yaagira ati nyowe ati nyowe okukora oruguudo ninkikiriza burungi bwansi kwonka eki ntakuza kukora aha kihandiiko eki tindateekaho mukono. Hati naitwe nk'abataka twareeba kandi kyatushobera, niturira bungi bwansi, oruguudo rumazire emyaka 25 bati nibenda kurushara, buri karuru kuza kuteera akaruru nibaija na motoka barambura nibenda kurushara, nibenda kurushara, kiteera akaruru eby'okurushara birugaho. Aba beerundaniire aha mbuga y'egomborora ya Ntungu baikirizana ngu bagaruke owa chairman bamweshengyereze ate omukono aha kihandiiko ekirikwikiriza enguuto egi kwekorwa beitu nabwo yaayanga obu agumize ngu nanda kubanza kubuuza ab'ahaiguru. Mbwenu mazima itwe nk'abakyara okukira n'abakazi baitu nibafa batakufiire, ka naagambira omukaamwana wangye hoona ekitari inyeba nkareeta mukaamwana wangye ku naahikire aha rushozi yaaremwa, ku yaaremirwe nangwa eky'okukora kyabura naateera owa piki Yaasaasibwa yaamureeta yaamutaaha. Mazima ku yaakyo bakagira omwana akaba ari haihi kugira ki? Okugwa omu maingi. Oruguudo rwabo babaine na ebaruha erikugamba Mari Foundation kwonka nanye nabagira yes ndi kirungi nentunguka kwonka amazi mbuziho bakama bangye gavumenti erakora nkorujegyere kamazi mbuziho bakama bangye reero nkogwokubanza ndaza kubagambira ekiragira ki. John Baptist Mari obaire ari ow'okukora enguuto egi, kamera zaitu zimukwatsire arikwemereza emirimo y'enguuto egi kandi abatuura eki kibaihire omu mbeera. Ba chairman akaburiya obu mwarugayo akanga kusayininga ebipapura na hati yabasitamiise orukiiko rw'aha gomborora, chairman nabwo yagira ngu takabisayininga ngu naija kubanza yayebuuza aha bandi bantu. Mbwenu otakagyeza okashashuraho deposit yangye aha grader ekyokukora kya Nyakahimbi ahakuba chairman yayanga kusayininga kusayininga ebipapura biri ebyabataka babaire bampiire. Nyowe chairman Mutambuka kumugambaho aha kwemereza oruguudo oru tahikire ahabw'eshonga Mutambuka nawe akaremwa kwija kunu ahabw'oruguudo oru. Aine emotoka atakagireetayo ahabw'okugira ngu itwe titwine enkuuto. Mbwenu ekindi eki nandagambaho, itwe nk'abantu abatwire kunu Kyanyakahimbi, twayenda turaraara kwe, obuhunga bange kubureetayo kunu ahabw'oruguudo, omwonyo gwahwisa omwonyo kunu tihaine ahu oraagwihe ahabw'eshonga guri ahaiguru. Niinyenda kwija kutuha omuzi gwa burungi bwansi, nkareeba bakwanga kusayininga, nyine obusaasi bwingi munonga, nyine obusaasi. Ahabw'abantu bangye abakazi abarikufa nibazaara ahabw'enshonga y'okuvuga oruguuto bakiza kubata aha piki omwana akagabwayo akiri omu mingi akafa nyowe nyine obusaasi bwingi. Abatuura nibongyera bagira ngu ekirikubasaasa n'okushanga ngu abantu baabo nibafeera aha nguuto egi, emishuuburo yaabo terikugyenda gye kandi n'enjura ku erikugwa eririhinduka eihanga erindi. Okashanga naashaasha, okibona omutengyana omubaare waateera omu kiina, oshusha omuntu naagira ati ai ati ai ati naarira ati maa ati naafa. Omwihaho orusi okibaho ekaari ohirima na piki oheekire omusabaazi. Ndi Ruth Nuwamanya.